Kapitan Inteng! Si kamanlaangan ti ibaong ko, kwarog. Pangibaonam kanya kagawad. Ipigkat mo man da ito'y dita sangwanan ti tersenak. Diyay makita dagiti tattao Anyaya da ita. Tapno sumardengdan nga umay umutang. Ha? Bawalan ti umutang? Wen, nakasurat ditan. Dinadakkel ko tapno mabasa da. Ay, awan nga rudin ati pagutangan may. Apay nga minta impigkit mo di bawal ang umutang iti tersinan ni kagawad ko anang, Jep. Imbaon na nga rod amang ipagkat. Nagbaybayad akmat iti utang ka. Apay nga, saan nga agpautang? Tiwod nga mindag iti daduma. Uwi na. Awanan ti pagutangan tayo. Dagitila kung matiwod nga agbayad, hindi na pautangan, Jep. Sikan ati mapan umutang. Sikan, tanalalaing kamutlaing umutang. Linaingan aya. Kituin na, sikamot ti kanayon na papautangan na. Isu nga rod ana uma akon amapan umut-utang. Tadinak met ikan iti pagbayad kaw. Apay, pautangan naklatangatan ni Marikwana. Kituin na, kumarim nga raw. Kay saan tapi anak ka bayad ka dagiti utang ta? Ay kat padasim laing Ingkan, tanay, mabisi na kaw. Good morning, Marikwanan. Amo ko, nanya ti kayat mo. Di ka kinni-kinni nga umisam-isam dita. Ay. Nay, anya ngay dito nakasurat dito sangwanan ti Tersina, Maray. Kabasa man na yung baga. Anya ngay dito ay aguray katadyak matarusan. Di mo kunay na di mo amwabasaan. O nay katasanan kat pers unorak iti reading iti grade 3 ak. Kahit apay nga rod amarigatan ka amang basa di tangay. Aguray ka atabas basa. Kaya't mau ta siya kung timang basa. Ay sige man nga ron, Maray. Kastoy tinakasurat. Bawal ang umutang dito. Kunakun kay isumat ti amok abasa na. Isong agawid kan, ta saan akong ngagpautang. Las itan, Maray. Ay sana mabalain. Bawal nga ruden. Uray may salang nga sardinas. Bawal nga rod! Bawal! Apay ngay abawalan. Na, agdamag pailaan. Di ka makabaybayad. Kunakmat nga agbayadak no agsweldo ni Badung ka. Di malagsusweldon. Kasta mo latatiras rason mo. Pautangan na mo na, Maray. Nakasurat nga ron abawalan. Awanan, jak agpautangan. Gail, apa yung nakapanimit ka di tatawa? Nga ron di antim. Awan pulos imbatin apang kusina. Inak gumatangan na. Ay, awan mo igatang ko. Ay, kasi kamot nga rod no kastang Gail. Ay. Hanggang nasayatay may kakwaraw. Tada pampanunutak apangibaunakan ka. Isa dino nga iti pangibaonam kanya. Yung kaumutang ijitersina ni kagawad ko anang. Saan nga agpapautang ni kagawad ita? Nagkunakan ka? Saan nga agpapautangan? Bawal. Bawal? Ay, sakti mapan. No pautangan na ka. Duduogan na kapitan, di na pautangan. Patasam ati mapanumutang. Ng panagkunak. Saan nakapautangan? Kitaan taman, Chip, na pautangan ni kagawad ko anang ni kapitan. Nagturad na mapanumutang. Dapay pangikargaan na, nakasako. Nakaisimpay. Ala, paliiwan ta. Barang no pautangan ni kagawad ko anang. Kagawad. Apay, kapitan. Ay, umay kumanpunuan da ito'y bagkaw, ito'y grocery. Ay katnupunwan ta dayta. Dakkal mo ti bayadam. Manut kwartam dita aya. Ay, awan nga ron. Ay, ipabasakkan ka dayta nakapaskil dita sangwanan. Basaam. Bawal ang umutang dito'y. Nay, apay nga agkatawa ka ngay. Apay kasali ak dita.
Wan amin nga raw, kasali ka. Uray, Kapitan. Wan. Ay, dakas ngayong imutam ti Kapitan. Nalipatam sa mitay nga agpapada tayo iti partida. Ing kampanyaan ka pa idi napalpalabas nga eleksyon. Ipalagip mo pa'y laang mo't dagita. Malagip mo iti maray ni kumparik abadong akagawad. Imbes nga isuot ti kampanya, kitsika. Impukpukaw ko pa'y nga ibutos da kadag iti tattao. Ayun, ano ya? Malagip mo iti maray ni Marituyang. Wan, Eh. nga uray, kinusko sila panak iday. Imbes nga isuot ti kampanya, sika manin. Sika tinangabak. Ay, Wan, malagip ko. Isuwa pa utangan na. Punom ti hambag ko tabayadak to mo ilaan. Ang Ang kandidato kan tupay kadiin ton sumaruno nga eleksyon. Wan maudin a termino. Ala ikampanya ka manin. Oray pa'y agngaya-ngay dakiti kalaban mo. Si kalat tati ikampanya. Nasingput ka, nagagat ka kagawad ko naman. Sige, Kapitan. Punuwa kung dahil hambag mo. Nagdagsit. Kung nga inutang ko ijitersina ni kagawad ko. Ay na. Inutang mo amin dagita, paray. Ay! Uwin paray. Apay. Nagpapautang mo gayam ni Marijuana. Uwin na. Kapitan di pa utangan na. No sana kapitan ngay. Di na pa utangan na. Aya, napankait imutang ni Tuyang ka. Di naman la pinautangan, mate. Oray may sala sardinas kuma. Kapitan ayang amin ni tuyang mo. Ay, sana nasaya dayta. Ngar aramidon na. Ada pilpilyon na. Nadagsin. Tulungan nakman pare. Marigatan nak amang bagkat kadagiti inutang ka. Ay, napasikat ka launay, pare. Na, impaspasikat ko aya. Agpatpatulong aklang. Tuyang! Tuyang! Apay aya. Amam nga problema ti tao. Pukaw kala, pukaw. Makaungungatak. Nasabat ko ni kumpare ng teng. Duabag, anapon no ti grocery ti awit na. Apay kumama kaunget ka, kagimul pa iti kasapulan na. Saan na aginulpay? Inutang na. Kinamam, no sa dino tinagutangan na. Ijay terse na ni Marijuana. Anya! Di naktupay pinautangan apulaos. May salang asardinas je utangag. Pinautangan na ni Kapitan itinagadaw. Day tangarod kay. Ha? Saan ang mabalinday tao? Agri-react ba daw? Wine, gagriray. Tulungan da ka na mangyawid ka dagita inutang mawang kail. Imbag man ni Kapitan, nakautang. Da kami, saan da kami pautangan? Iba ang malakas. Santa ang malakas ka ni kagawad, Chip. Uwan nga raw. Kat nunuad da ipaaramid na anarigat. Aramidag matadagaws. Sakto pa di na minsan. Siyak tinagilan sa iti atap ti terse na nga itayab ti angay. Amper. Bagkatan yung dagita inutang ko, tayawid yung di balay. Ay. Chip, bagkatan ba itanadagsan, ta siyak dito nalagaan. Sige, kalpasan na. Intag reklamaw. Ay, wun man. Ha? Adak ditoy, Marituyang. Unay mo ta nagpig sa tipa nagtuktok mon. Marbanday ta istantek. Ammo majak na ilan sana laeng. Makaungungetak maray. Numakaong unget ka, di mo pagpapasan ditoy. Ay sos, nay, kaslamatin nagan. Umayak agriray. Di mo nga rod pandagan day ta istantek Awan matangdana ka mangilan sa. Ayawan bibiyang ka. Uray pa'y marbada ito'y buo at tersinam. Apay aya, anyat pagkaskastaam. Anyat basol ko kan ka. Apay apinautangam ni Kapitan. Dayta, ti pagsaksakitan tinakam mo. Saan ang mabalinday tangar aramidam? Paboritom ni Kapitan anya. Kapitan nga rod, mat. Kahit kumarinak may. Oray pa'y man, natiwad ka, mat. Kahit ni Kapitan, naalis tong agbayad. Ay na, agpapada kayo amin anatiwad ngagbayad. Di saan ka pala nga kagawad, tinultulungan da ka kinibadong ka. Ta saan ka mat ataga dito'y barangay? Ipalagip mo pa'y laang mat da kita. Pudno may, awan pa'y tersinam iday.
Apay, nalipata mo. Dua kami kinibadong ko anang ipatakder da ito tersinam. Siyak tinagilanlan sa ijay atap. Nibadong ko ti parayawa. Ay na, wen mare, jak malipatan dagita atulong yo kanyak. Natinagakpay. Kan natulid-tulid akpay ang aramid iti da ito tersinam. Itatao mo utangak, di nakpautangan. Aday ta, yawid mo, sardinas. Na, aguray, ipakitakan ka tay piglat dito'y sakak, idi natulid-tulidak. Ay saanan, tamok mo ta natulid-tulid ka iday. Aday ta, 1 kilo abagas, yawid mo. Malagip mau, idi na itugtugak pay. Ay, husto daytan, tila malaglagip mo mate. Yawid mo dayta sardinas kan bagasan, tayong kaglutaw. Ha? Nagpautang ka mo lagayan. Nay, ang damot igga mo a sardinas kan bagas na natuyang. Inutang ka kin ni Marikwanang. Ne? Ha? Mabalin magamti umutang, Chay. No kasta, saan mo tla nasurot dyan pagkat ka bawal ang umutang? Di nakat pautangan na. Nagadutin tultulong ko kan kwa na iday. Oray siya. Jak malipatan dagi, Jay. Ay, uray sakmot Ipalagip yu dagitakin ni Marikwanang. Ay, imbaglakit din. Tanakadulin pala dito'y panunot ko. Jak pala inir-erase. Ay, kasanungatan da ito istantik a pinandagan ni Marituyang. Marmar ba talagan? Oh, kagawad. Nay, da kayo magayam. Imbagman ta nagkuyog kayo nga imay. Una, da kayat mi nga ibagakan ka. Chip, kita ang istanti ni kagawad. Kagawad. Marmar ba mo dito stand time? Ay, wag nga road. Katawan matang danak amang lansa. Ay, da kami na. Ilan samay? Saan mila alansaan? Tarimaanan mi iti hustaw. Kabalan yaw. Oh, naglaka. Sana ya, Chip. Katuwain. Sige, tarimaanan min kagawad. Anyat ti kayat mo kagawad, aramidin mi nga automatic. Ah, Kabalan nyo laki din apay katasanan nga. ay kawin na. Nay! Ano na tararamitin niyaw? Isimsim pa mi dito istanti ni kagawad ko anang tataba daw. Aramidin mi man, folded kan automatic. Manungay may titangdan nyo dita. Ay, manutitang danta, Chip. Ay, diya ka mau. Sinaludsod tapay kumanya. Ang trabaho kayaw, adi yung amon o manutitangdan niyaw. Damagan min to tataba daw. Damagan niyaw, taya bandak tumay, no dapat ipaaramid ni Marikwanang. Sige, tataba daw. Baka muhanda kan tao. Nay, maray. Nagmayat-mutan da ito'y tersinam. Uray pandagam day tay stantek saanan amarba. Oray pa'y siguro tuktukak akastaw. Wan, saanan naman ano? Ay na, daytoy gayam di bagbagan ni Badungkaw at tinarimaan da kwaraw. Wan mare, naglalaing da talaga a karpintero. Ay kato na, nang runa no adda ni Badungkaw. Napimpintas pa'y kumaday to'y tersinam, nuin nalam ni Badungko ang nagtarimaan. Libre mare, awan tangdan na. Anya? Jak tinangdanan dakwaro ganang tarimaan iti daytoy. Ay kat mabalin lata, basta pautangan na kamay. Kaya't mo asawan, umay ka man umutangan. Ay saanon, umayak agbayad. Kababain mo't no puro utang. Na, nagsaya atay. Nala, kwenta umon di utang ko, tagbayad ako. Darasong. Warog, ikataman data impigkat ko dita tersenak ta mapispisangan. Dahito'y bawal lang umutang? Wan, Apay nga ipaikat mau. kasanaw, nagsasaya at kayo mat amin kanyak. Iso ano pa nawan ngawanan kayo, rumbang lapa utangan kayo. Pautang anak nga rodin Wan, basta ikatam daytan. Sige. Naikatan kagawad. Kan itad ko di tangdan nyo anang tarimaan dito istantek. Kan mabalin yon ti umutang. Mabalinain. Wan, amokmat nga listo kayo ngagbayad. Kasta, kwarong.
Dagi na yunam ti ipakita iti kinasaya at iti padam a tao, tapno nasaya at tumatlat na ti mapasamak ken ka. Ala sige! Dinang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang istasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdingag.